Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos papia tiki di un actividad cu tuma lugar djasabra awor dilanti di Do It Center. Ta bay tin un car show fenomenal di e drag wars cu ta na caminda. Nos invitado pa awe ta señor Felipe Checo Wernet cu kende nos ta bay combersa. Nos ta bay pa un time out. Cuando que nos bin bek nos ta combersando cu señor Checo Wernet. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Felipe Checo Wernet. Felipe, bon bini. Bon bini na nos programa. Of Checo, tu no conoce como Checo, ma ripará Sí, so. sí. Ma busi nan, ah, bo ke men Felipe? No, no, Checo. Mi digo, ke ta bon. Sí. Y para gente bisa mi Checo bo nomber, no, mi llama Checo. Den mucha escola so ta yama mi Felipe. Way, way back in time, tenemos a base, un par de aña pasá. Ma tende bo tin algun kos pa los awe den e programa ki bo djasabro? Si, si, si. No, no. Ma tende ku ta bai tin sorpresa djasabro? Tin hopi kos, tin hopi kos. Mi mes ta excited, bo ta wak mi ta pone full den djeki nan. Dus ayera ta tin un car show kaba na chikito na Do It Center, unda ku ya e expectativanan a mustra ku djasabra ta bai ta monster. Dus ta bai tin hopi hende. E ami mes ta kontento pasobra mi e biaha aki mi ta. Un bisa, mi no ta full organisador, mi ta parti di e organisashon. Anto si ta pone ke biaha aki mi tin tempo i mi ta logrando abo bai ku mi mesun auto tambe. Ah, Esei pa mi ta excited. Esei ta great. Awo, kiko ta bai tin? Djasabra, ta bai tin, ta bai tin tokamento, ta bai tin. Si, o si. Un happening ta bai tin. Si, klaro, klaro. Semper bo sa, ora ami t'ei ta ambiente tin, trip ta bon, tur hende ta bin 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 bòsha, asina asina ta ambiente. Wanneer hende por pensa wak kaba, nos tin e stage armá. E dak ta poni nan kaba. Nos ta kuminsá ku e efektonan di lus ekstra ku nos ta bai pone pa djabièrnè. Nos ta bai pone mas zonido tambe pa djabièrnè. Djasabra. I dus bo mester dor ku ta diesocho mara mi ta poko pèrdí pasobra ta kos brua tin. Si, dus nos ta bisa e parti zonido ku lus e DJ nan ta konfirmá. Nos tin Jamie ta bai habri anochi. Anochi ta start sali òf e atardi start sali pa seis or. Pero shete ora e evento ta wòrdu ta eigenlijk ta kuminsá mes mes. Pero seis ora e outo mag drenta, si bo ta biendo ku bo outo di drèk, bo tin ku bin trempan. I tur esnan ku ta bin show nan outo, ku ta un outo di drèk ku por drenta riba su mesun forsa, ta drenta por nada. Esun ku mester un hende pa push'é, nos ta duna nan dos ticket por nada. Ora pa bo drenta e ora, si bo ta bin show. Tur esnan ku ta bin riba bròmer, eseinan si tur ta paga. Boso ta kobrando pa entrada? Si, si, sinku florin so. Sinku euro. Si, djis pa Kubri gasto. Kubri gasto, Kubri si. gasto, si, Security, bo sa, pariko chikito. Si, E no. DJ-nan ku awendia no ta barata mas, no? Imagina bo, ta kere bo ta buska un DJ ta sali barata? No, tambe ta karo, tin su gastonan ku nos. Nos tin Jamie ta start shetor, despues nos tin MC Oz ku ta bai ta animando ful e anochi aki. Nos tin tambe DJ Diablo, ku ta un kai masha famoso djadumingu na Mumba. Nos tambe nos ta bai tin Kerkson pa sera anochi ku a kabi release su kanshon nobo poko dia tambe e ku por sierto ta dal hopi bon mi mi a gust'é. Dus e ta bai tin un e ambiente ta bai ta E ta hòt. bai ta grandi. Si. Outonan. Kualnan kualnan ta bai e su di Merka nan ta yega awe? Si si su di Merka nos ta bai ta nan a wak nan tur kaminda. Djasaber awor nos ta bai start nan. E e. Ke men djasaber awor tin ambiente. Nos a start nan. Di bo ta bai ora start? Bo laga di un dia corrido. Saludo pa Ivan, lo bisa mi pa mi manda saludo p'e. Bo ta corda semana pasado bisa gai awo tin shete luna por ainan. Awel e homber ke wak e programa, e mami di Checo nunca mas bo ta hasi koe ku mi. El a cuminsa riba dje, mi di awel cuminsa riba dje, otro semana mi tin bin programa wapi ta kla. Nos ta hopi leu, nos ta hopi leu. Great, great, Hopi leu, si. Awel di bes en cuando si bo auto para next time kore bin di biahe. Si, si, si. Nos ta push'e di biahe, nos ta push'e di biahe. Mi ta bin di biahe y awor nos ta kita confirman. Wak, E mundo di drag ta grandi. Na Aruba tin fanaticada bon grandi tras di drag. E drag mester un push. Exacto. Aki na Aruba. Mester un bon push aki na Aruba. Y pasobra e ta, e no ta un deporte facil y e no ta un deporte barato, bo sa esey. Hopi placa. Si, si. Mi tin miedo di bisa cu e ta dificil pa un negoshi. Bo af bo mester pensa hopi grandi pa bo haci el, pasobra por. Mi ta kere si bo tin un, si bo tin e backup. Y dus e backup mi ta papiando cu un inversionista of un hende cu ta willing pa pusha asina hopi placa y willing pa perde un tiki plaka. Den kuminsamentu sigur. Den kuminsamentu pèrdè tiki hopi, anto despues por ta por ta mira un fruto, e e por ta posibel. Pero te awoki na Aruba ta nos mes ku nos mes. Manera di bisa na Boneiru, no me no me. Asina ta, dus akinan ta nos mes ta lucha ku nos mes i i i ya. Loke por sali afó nos ta hasi the make the best out of it. Bo ta wak mi kinan? Ma bin e biaha aki m'a sali pa yuda drek. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos bai un time out kòrtiku asina nos bin bèk nos ta kombersando mas ku señor Checo Wernet riba e tremendo car show ku ta un lugá djasabro na Do It Center. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Felipe Checo Wernet. Kuantu outo nos ta por expect? Wak, e parking lot tin un kapasidat pa garga 60 outo. Wow, wow, wow. Di kual nos a yega i yeg'é kaba aña Serio? pasá. Sí, sí, sí. Aña pasá nos tabatin un car show na mei. Nos a yega 60 i piko outo. Kiko, kiko lo ta e e added value of e atrakshon pa ami komo fanátiko? No di grandi kisas, pero komo fanátiko di drag, pa mi lo bai e car, mi bai wak e car e car show ei. Wak, e E ta un ambiente diferente. Apart. Si, e ta algo familiar. I ta p'esei tambe nos ta mantené Drek prijs. un deporte di famia, bo sa esei? Si, hopi bia famia ta rapi ku bo, si, pasobra papi ta bai gasta tur e plaka na drek. Pero, pero den e kaso aki ta un car show. Hopi bia bo no ta wak e autonan di serka pasobra i tambe he polish nechi, pasobra ora bo ta riba drek, bo ta luchando hopi bia ku kosnan ku por pasa, fayonan ku por bin, i esei ta pone ora difisilmente Un hende por yega serka serka bo of bo sa bo ta yin stress anto mucha ta bisa bo ey meneer bo sa kasi bo ta kore pasobra bo tin hopi stress e ora pero a manera dja sa pero ta un dia uno ku e mucha por bin sinta den auto para tras di stuur saka potret i pareis ta barata ku meta algo sinku florin uno ku si bo ta un tata ku sinku yu mes bo ta paga trinta florin bo ta paden tur hende ta pasando pret bo sa anto esei ta e parti ami e parti. Bo sa, mi a mira un biaha na dilanti di Banco di Caribe, loke a val mi op ta kon limpia e motornan tabata ta. Pa e dia anochi ei, pasobra un show tabatin tambe. Sí, claro. Di, bo, no bin ku spil di bou nan, brother. Blink, dus mi ta imagina mi tur auto ta bai ta nice, nice. Exacto, exacto. Mi mes tin afspraak ku un amigo di mi djum, mi auto ta bai djawe. Mi keda kla, mi keda kla. Sí, i wak e auto keda kla, si no keda kla, anuncia tambe e siguiente siman. No, no, i mi mes ta contento, mi mes ta contento, nos ta invitando tur hende. Bo ta mustra contento, sigur, sigur. Haci, mi ta na bo un oportunidad pa haci un invitacion pa e fanaticada di drag pa bin djasabro na actividad aki. Bo, nos ta invita tur hende, boso tur bin, amantenan di car show, si bo tin bo brommer, bo tin bo auto, yega cune, no tin cover charge pa loke ta trata inschrijving, dus e biaha aki no tin inschrijving, abo tin cu yega, bin cu bo famia, bin pasa un rato pret, entrada solamente cinco florin, e ta un. Un entrada simbóliko djis pa yuda nos ku kontribuí ku e gastunan ku tini, bin pa nos pasa un ratu ameno i un ratu prèt i enjoy tambe di e músika i efèktonan di lus ku ta bai ta hopi zuiver e nochi aki. Televidente, wow, djasabra ta bai tuma lugar ainan dilanti di Do It Center. Increibel. Mi ta kere ku mi nos mester agrega nada mucho mas aserka lokual Checo trese padilanti kinan. Checo pone e de laatste saus ku e por tabata tin, el a pone pa e programa di djasabra. E ta e ta primintí di bira un di un di un di e car shownan di mas bunita i mas ambientoso ku tabatin den e ultimo temponan aki. Hermano, pabien, djawo kaba ku e tremendo car show di djasabra. Hopi éxito. Bon, Thank danki. you. Hopi danki.